Evet, yine bir çekirdeklerimizi kuşlarla paylaşma sezonuna girdik. Çekirdeklerin hemen hemen hepsini bu şekilde yiyor kuşlar. O yüzden biz de şu file torbalardan geçireceğiz. Bunları ay çekirdeklerinin kafalarına böyle kapattığımız zaman kuşlar yiyemiyor. Yaklaşık 5 tane var bu sene zaten bahçemizde. Bir tanesi de burada. Bu çok yüksek. O yüzden ona bir şey bağlayamıyoruz. Onu yiyecekler muhtemelen. 2-3 tane de şu tarafta var. Bir kısmını bu şekilde kapatıyoruz.